Mejuah-juah kekelengen Tuhan, jumpa kita i bas sermonta guna nampati kita ersikap guna bengket ku bas khotbahta tanggal 21 Mei 2023. Minggu enda igelari Minggu Exaudi, alu invokasionta ibuat i bas Masmur 31 ayat 3a, ogenta 1 Johanes 5 ayat 13 seh 15, bage pe bahan khotbahta ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 10, alu tema Dibata kap penampat. Kekelengen i Tuhan, menunggu e me sada dahin si membosanken. Sebab i je ituntut sada kesabaren man banta, i bas kita nimai proses jawapen i bas kerina si timai kita e. Minggu enda, Minggu Exaudi, mabai kita guna ersikap-sikap nimai kerehen penampat si enggo ipadanken Tuhan Yesus sanga Ia nangkih ku Surga. Erpadan Yesus maka murid-murid harus nimai rehna penampat, e me Kesah Si Badia. I bas nimaisa pasti lit nge si jadi tantangen si arus ialaken. I bas ngalaken tantangen idilo kita guna tetap erlebuh man Tuhan saja, alu ngataken, "Begiken min, o Yahweh," Exaudi, erkiteken kita tek ras erpengarapen man Dibata kap penampatta si tuhu-tuhu. Bahan invokasionta nuriken kena Daud si ertoto ngarapken segelah ibegiken Dibata pertotonna. Bas paksa si e Daud i bas situasi ndatken kepiceten, kiniseran ras perbeben erkiteken pergeluhna jadi pertawa-tawan man impangna. Temanna sada kesain pe megombang enggo man Daud. Kalak si lanai lit ertina, kerina kalak nadingken ia ras tempa-tempa iakapna enggo iambekken Dibata ia. Amin bage situasi si iadapina, iendeskenna kerina man Dibata, sebab tek ia Dibata tetap setia engkelini ia. E maka arah pertotonna man Dibata mindo Daud segelah pedas Dibata reh guna mulahi ia i bas kiniseran-kiniseranna nari. Ogenta i bas 1 Johanes 5 ayat 13 seh 15, ilatar belakangi situasi si terjadi i bas kegeluhen perpulungen kalak Kristen si lit i bas wilayah Asia Kitik si sangana menghadapi litna ajaren-ajaren perguak si berkembang kerna la tek maka Tuhan Yesus e me Mesias, Juru Selamat si enggo ipadanken. Perbahan e isuratken Johanes surat enda guna mereken kebenaren, kesaksin kerna ise nge Tuhan Yesus e si tuhuna, gelah alu bage ertangkasna man perpulungen Asia Kitik ise kin Yesus si tuhuna. Kalak si tek nandangi Tuhan Yesus, kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin enggo jadi sikerajangenna. Tuhan Yesus e me Anak Dibata si jadi sumbul kegeluhen, keselamaten si mabai perdamen antara Dibata ras manusia alu ngalemi kerina dosa-dosanta. Kalak si tek nandangi Tuhan Yesus, mehanca lanai ia mbiar i adep-adepen Dibata, i bas katawari pe mindo man baNa. Sebab tek ia, kai si pindona bagi sentudu ras peratenna, pasti ibegiken ras ibereken Dibata. Kai si pindona reh kerina i bas Dibata nari. E maka bahan khotbahta i bas Masmur 27 ayat 7 seh 10. Bahan khotbah enda nuriken kuga sikap Daud i bas ngadapi situasi si reh bas kegeluhenna i bas ngalaken kiniseran, perbeben bage pe kepiceten si reh ku bas kegeluhenna. I bas ayat 7, i bas ngalaken kerina kiniseran, perbeben bage pe kepiceten si reh ku bas kegeluhenna, Daud tetap erlebuh man Tuhan. Sikapna enda ncerminken kerna kinitekenna si tetap paguh nandangi Dibata. Tek ia Dibata ngasup mulahi i bas erbage-bage perbeben ras kiniseran si reh man bana. Labo ipakena gegehna sebab isadarina maka gegeh si lit i bas ia tuhu terbatas nge. Labo idaramina penampat arah si deban guna nampati ia, tapi idaramina ras idahina Dibata. Sebab itandai Daud tuhu maka Dibata kap si Mada Kuasa nandangi isi doni enda si ngasup nampati ia. E maka i bas ayat 8 pe, selain Daud erlebuh man Dibata, kepeken icidahkenna kiniteken alu ngikutken kata Dibata. Isuruh Dibata segelah Daud nembah man baNa. Daud merespon kai isuruh Dibata, alu minter reh ia nembah man Dibata. Sikap Daud ncidahken maka ia kalak si setia nembah man Dibata. Alu cara nembah man Dibata, ijagaina persadan ras Dibata, iendeskenna pe geluhna man Dibata. Arah e idatna kedamen, ketenangen ras gegeh si mbaru, aminna ia ngadapi kiniseran ras perbeben. Selanjutna i bas ayat 9, igejapken Daud maka ia sekalak manusia si dem alu keterbatasen-keterbatasen, si la pernah terlepas i bas erbage kesalahen si mahanca Dibata cebuni nembah man bana. Ieteh Daud maka Dibata e kap penampat ras si engkelini ia. Maka mindo ia segelah ula ipelawes, itadingken Dibata ia erkiteken keterbatasen ras kesalahenna. E maka i bas ayat 10, Daud ituriken kerna gambaren nande ras bapa. I bas sada jabu nande ras bapa kap si ndeherna ras anak-anak. Ia kap si engkelini, si njagai, mereken ketenangen ras ncukupi kerina si butuhken anak-anak e. Amin bage gia ieteh Daud maka nande ras bapa pe lit keterbatasenna. I bas sada paksa itadingkenna anak-anakna. Tapi igejapken Daud tuhu, Dibata la pernah nadingken ia. Dibata si mpekena-kena ras mereken kegeluhen man bana. E maka kata pendungi bage pe pengkenaina man banta kerina. Si pertama, labo lit manusia bas doni enda la ngenanami kiniseran ras perbeben. Kerina kita pasti punya perbebenna masing-masing. E maka bahanta wari enda ngataken, mari erlebuh kita i bas litna perbeben e, mindo penampat man Dibata saja, sebab arah e ngenca kita ndatken ketenengen serpang pulah si tuhu-tuhu, bagi si enggo ilakoken Daud. Bage pe pindolah katawari pe man Dibata, ula mbiar mindo man baNa, mbiar mindo man Tuhan, situhuna ncidahken kinilatekenta man baNa. Teklah man Tuhan, bas Ia ngenca lit serpang pulah. Dibatanta Dibata si tetap mbegiken kerina pingko-pingkonta, ras iberekenNa jabapen sentudu ras peratenNa, sebab Ia ngenca si meteh kai si mehulina man banta. I bas nimai jawapen Dibata nari, harus kita setia, megenggeng kita nimaisa. I bas erbage-bage situasi kegeluhenta pe, tetap kita setia rembak ras Dibata, alu nembah man baNa i bas tep-tep paksa. Arah si e mahanca sigejap Dibata kap penampat, ras sigejapken Dibata kap tetap ras kita seh ku kedungen jaman. La kita pernah itadingkenNa. E maka selanjutna, teklah kita nandangi Dibata arah Tuhanta Yesus. Ia kap si engkelengi, nampati dingen mulahi kita i bas erbage-bage perbeben ras kiniseran geluhta. Si terakhir, i bas kerina kiniseran ras perbeben si reh ku bas geluhta, babalah ku Dibata arah pertotonta man baNa. Dibata si masu-masu persikapenta kerina mberabahan enda nampati kita wari Minggu enda. Dibata si masu-masu. Bujur mejuah-juah man banta kerina.